Ja, geh, was lachst denn du? Du hast doch die Gripp. Der Doktor hat gesagt, du sollst di ausruhen. Jetzt kumm, jetzt sitz di heraa auf die Couch. Was, auf die Couch? Ja. Geh, wenn ich mi da den ganzen Tag hinflack, geh, dann haut's mir den Kreislauf total zusammen. Ja, geh, jetzt übertreib's net. Und außerdem hab ich gar kei Zeit zum Hinleggen. Die Wäsch da, die macht sich net von allee. Und s Gästeklo gehört so was von einmal wieder putzt. Oder möchtest das vielleicht du übernehmen, ha? Na, na, weil wenn's dir sonst den Kreislauf zusammenhaut, das mach ich ja nachher aa net, gell? Mach's nur du. Ist schon gut. Ja. Es geht doch nix über so einen fürsorglichen Ehemann. Ja. Mei, sag einmal, ja, was ist denn mit dir los? Hast du dei Hirn angehaut? Haha, sehr witzig. Ja. Angesteckt hast mich. Jetzt hab ich's aa, die Gripp. Du, die Gripp. Ich hab mir gedacht, du wärst net krank. Ja, wenn's mir nur ein Virus direkt ins Gesicht schleuderst. Also, man werd ja wohl noch niesen dürfen, oder? Ha, jetzt pass einmal auf da. Jetzt geh her, Spezi. Schauen wir einmal. Mei, 37,1. Also, das ist fei kei Fieber, gell? Ja, aber stark erhöhte Temperatur. Ich hab mich ja mit dem Waschlappen quasi schon abgekühlt. So, so. Abgekühlt. Brauchst vielleicht aa noch ein kaltes Bier, ha? Mei, das war eine gute Idee, weil in meinem Zustand braucht der Körper nämlich ganz viel Flüssigkeit, damit er nicht austrocknet. Kannst mir du vielleicht zwei kühle Bier aus dem Keller holen? Ja, geht's noch? Ja, schau eam net an. Wenn di auf ein Bier dirscht, dann holst du das gefälligst selber, gell? Und weißt du schon, wie gefährlich das ist, wenn man sich in dem Zustand so zu sehr anstrengt? Herzmuskelentzündung ist schnell eingefangen. Da ist fei nicht zum Spaßen damit. Herzmuskelentzündung. Du sollst ja keine 10 Kilometer joggen. Du sollst einfach nur in den Keller runtergehen. Ja, und wieder rauf. Nein, du kannst da unten bleiben. Die Kühltruhe ist ausgeräumt. Geht halt nix über eine treu sorgende Ehefrau. Wahnsinn. Die tät dich glatt in deinem Fieberwahn verrecken lassen. Geht's noch? Hey, was hat denn da so gescheppert jetzt? Das waren meine Zähne, die haben so geklappert. Ich glaub, ich hab einen Schüttelfrost auch noch. Pass fei du auf, dass dei Bier net verschüttelst. Männer und krank, meine Güte. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.